Oke. Na martangiang ponakan hita, makana amin kan itu. Oke, ma tutu, selamat malam ma di hita di bagasan borngin on. Marlas ni roha ma hita jumpang muse hita di acara Horas di Rantau. Di tanggal 21. Bulan 9. Bulan 9, te, ganti. Iya. Bulan 9. 2017. Iya. Asing itu dibaen daftar lagu. Iya, daftar lagunya belum. Karena penelpon belum ada nampak. Ame, ya kan? Lagi di studio. Kita dikerjain. Lama-lama muna do, Bah. Oke, ma di angka dongan ate, di na marholong ni roha di bagasan borngin on, jumolo kabar nami sonari pasti do kabar baik. Halak itu kabar? Sukacita, iya, berbahagia, baik, aman, sentosa, iya, mauliate ma di Tuhan i di saluhut angka pasupasuna. Dompet mengembang? Hah? Dompet mengembang do? Anggo i ndang adong mamboto i. Mamboto i, ate. Ndang pe olat karota sisina. Jadi mudah-mudahan ma tutu di kabar angka na uli bagasan borngin on, ba ndang angka dainang ate, di kabar hasehaton, di kabar angka na uli, di kabar angka na uli, ma. Jala godang na pinarsinta sesa ma muse tu minggu na ro, di ari na ro ate tutu. Ah, betul. Jadi angka amang inang, na mandongani damang nang dainang dohot angka pemirsa ta manang di dia pe maringanan ate. Iya, maringanan. Masih tetap saya Endang Marlina boru Siregar. Iya, dongani si Endang Jong Lennon Sianipar, masih tetap setia mandongani hita di bagasan borngin on, nang pe tu ari berikutna, mudah-mudahan ate. Betul, amin. Iya, amin. Sehat-sehat ma hita ate. Iya. Sai dipadao ma hita angka sahit-sahit alam fatamorgana. Betul, fatamorgana. Angka aha do i? I do ba, sai malum ma. Songon nangkaning lagu pertama ate, sai malum ma nasa sahit tahe. Iya, sai malum ma nasa sahit. Alai molo na huboto ito, pasupasu na godang i ma roha na sonang. Molo nga godang pasupasu, dao do sude angka sahit. Molo godang pusapusa. Molo pusapusa. Berarti hasitan. Barang pusapusa ningon. Parbongkakan ma kuli. Betul, betul. Ya, kita angkat ma telepon pertama. Iya. Dan tidak lupa dua, dan tidak lupa, sama bahasa Indonesia. Jadi sudah, kayak itu masuk. Ah, mau cuma angkat ya? Oke, selamat malam, Horas di Rantau. Halo? Halo. Oh, ternyata dia tidak Holan mates do tong. Iya. Ibarat na butikan ito, ndang tadok dope tong lain telepon di 076164634. I dope nuaeng inna rohana. Berarti penonton on tetap do penonton setia. Iya, betul. Alana diingot dope nomor telepon i. Alai hurasa na so direstui partelepon do rasanya mangkatai do hita deba. Ah, na cocok mangkatai do si. Inda ratu hita kan. I do ate. Jadi, angka Jakarta do mangkatai. Alai mudah-mudahan ma par Jakarta martelepon sonari. I do ate. Porsea do ate si? Porsea. Oh, oke. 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 Selamat malam, Horas di Rantau. Halo. Horas di Rantau. Horas di Rantau. Horas. Ah, sian ise on, Lae? Halo. Halo. Sian ise on hita, Lae? Marga aha hita, Lae? Marga Pangaribuan. Pangaribuan. Marga Pangaribuan. Berarti sian dia hita ito? Iya, sian dia tempat tinggal ta, Lae? Sian Pelalawan. Pelalawan alias Kerinci. Iya, Kerinci. Olo, olo. Kerinci. Selamat malam ma tu saluhut angka bangso Batak. Iya, tarlumobi Kerinci. Di Kerinci. Tarlumobi ma, Lae. Di dia ma angka Lae di Kerinci? Di Kecamatan Langgam. Damai Langgeng? Kecamatan Langgam, Tulang. Oh, bah, masa martulang hamu, Bang? Ah, marga Sianipar do. Ah, au ma boru Sianipar do. Bah, horas ma tutu, Lae, bah. Baru ate godang ma tutu, bah, Lae, bah. Iya, sai marsipatopotan ma angka tondi. Iya, betul sekali. Alana molo sian bohingku yang cocok do, cocok do bohingku tu marga Sianipar. Oh, iya. Molo tu marga Siregar ndang cocok. Iya do, ate, pas ate, bere? Pas, pas do i. Oh, olo, Tulang. Oh, olo, Bang. Masuk salam-salam, kira-kira tu, Bang. Iya, Bang, salam-salam, Bang. Mangobel ndang kea hona. Oh. Baru sataon. Olo. Tu Horas di Rantau on. Nah. Masihol do iba. Bah, iya, bah. Abis i dangka ni iba masihol do tong naeng pajumpang dohot hamu, Lae. Anggo aut boi nian ate. Oh, tong. Boi nian. Tardungdungan. Botik na di pudi-pudi. Anggo salango ni gubele buduk kan. Oke, Lae. Olo, boi do, alai ala so botikmu ba ndang boi. Oke, lanjut muse salam-salam na itongku. Hera muse si pangkataion ta bagasan borngin on. Maksudna kirim-kirim salam ma tu familina di Pekanbaru. Iya. Iya, sahat ma tutu. Ah, tu tulang, tu lae niba di Marpoyan. Iya, Marpoyan. Damai Pekanbaru. Ya. Dohot namboru niba di Jalan Pawon Pekanbaru. Ya, sahat na uli. Dohot ito niba di Sukajadi. Ya. Sahat ma tutu. Selamat malam ma di halak i. Horas. Horas ma tutu ito. Horas ma tutu. Jadi, santabi hata ma jo, Lae, nga marhasohotan halak lae te. Nga mangoli hamu, Puang? Nunga, nunga, nunga. Ah, boru aha, Pang? Boru aha i? Ingkon na di anakmuna, Puang? Boru Silaban. Oh, boru Silaban, boru niba ate. Mauliate godang ma tutu, bah. Pasahat ma salam-salam nami tu bere niba i bah, tu boru niba i, boru Silaban i. Bere da. Oke, langsung ma tapillit ma jo daftar lagu. Hira-hira dia pillitonmu bere? Daftar lagu ni on. Olo. Nga tarida be judulna i be. Nomor 1 Manjua-jua, nomor 2 Ilu di Bandara, nomor 3 Haholongi dohot, nomor 4 Dahan na Tolu, nomor 5 Bunga na Khusus. Na dia ma? Ya. I ma, bunga na nomor 5 i ma. Oh, bunga na khusus na hulehon i tu ho. Ndang ra malos, ai di kulkas do dibaen. Taringot tingki na poso. Oh, taringot tingki na poso ate. I do tahe, Bang. I ma tutu, jadi mauliate godang ma lae bere da. Jadi amangboru. Sekali ma tapahat tu so pangkataion ate, ala so na hita pajumpang dope bohinta dope na. Betul. Jadi adong be hira-hira i nama. Holan i nama ito, ndang adong be na tinggal. Olo, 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 Tulang. Oke, mauliate godang ma. Oke, mauliate ito da. Mauliate. Mauliate. Mauliate ito, mauliate. I do. Iboto ho do ito lagu ni on? Alana, sasude hubereng angka na di studio on, holan au do Bunga. Bunga, jemol na khusus. Saluhut na rimbang. Baru mate do be. I do. Alana tabo do lagu on. Tabo do te. Hera lagu hamu. Eh? Hera lagu hamu. Molo tabo do tong bisa do. Bisa do. Bisa do. Boi do tu angka na dinikmati. Oh, ya, oke. I do. Alana au do sandiri mamillit lagu on. Oh, i do te. I do. SPC do lagu on. Apa sih? SPCDK, spesial di rohangku. Waduh. Bunga na uli, bunga na khusus. Sus, sus, cantik, cantik, sus. I do. Sai songon i ma ito kan. Oke. Sai harap do rohangku naeng marende au dison, naeng marmusik hita. Alai sai dilulai ito ma ni. Minggu depan ma i. Minggu depan? Oke, iya. Cuy. Cas dah. Oke, anggo toho do, toho do da bau, Bang. Ya, pasti. Anggo papungu-pungu laguku puang, sampe habis buku, buku tulis. Buku lagu. Oke lah. Oke, langsung ya. Ini dia nomor 5, Bunga na Khusus, buat lae kita di Kerinci. Rap mamereng ma hita. Ima nangkiningan Bunga na Khusus. Jadi nangkin Bunga i. Ajo, sebut jo. Nama tebut Bunga na Khusus. Nama tebut Bunga na Khusus. Ai, di album on adong do ito Bunga na Khusus. Alai na marhosa. Na marhosa te. Molo ala i tong ndang bunga be nang da ba. Oh, ndang bunga be. Alai molo tutu hamu anak boru baru ma bunga. Oh, berarti beda di. Sonari tu gabe aha nama tong bangau. Ba bangau, ndang antong. Sonari bunga. Ndang antong. Sonari antong ibarat pohon do tahe, bona ma antong nuaeng. Bona yang ingin menghasilkan bunga. Wih. Mantap do kan? Oke, murah ya itu. Borek lah. Berapa kali orang itu sering makan jengkol gitu loh. Angkat maju. Oke, selamat malam, Rantau. Halo. Halo, Kak. Selamat malam. Horas. Malam, Kak. Malam. Boru aha hita, Kak? Boru Hutapea, Kak. Boru Hutapea. Sian dia hita, Kak? Parbubu do. Dari Kupang, Kak. Minas. Hah? Sian Minas do, Kak? Sian dia do hamu, Kak? Kupang, Kelapa Raya, Kak. Oh, di Kupang. Di dia hamu pang di Kupang. Halo, Ito. Halo, Kak. Halo, Ito. Halo, Kak. Iya, di Kubang di dia, Kak? Di Perumahan Pagar Nusa 5, Kak. Oke, horas ma tu saluhut angka warga Batak ate, bangso Batak spesial na adong di Kubang. Iya, betul sekali. Baen ma salam-salam na. Inong, Ito, pariban. Salam-salam, salam-salam untuk orang mamak lah, Kak, yang ada di Pekanbaru. Sahat ma tutu. Juga sama orang ito sama kakak. Sahat ma tutu. Selalu sehat dan selalu Amin. Ya. Maju terus, Horas di Rantau. Pantang mundur, pantang mundur. Bersemangat terus. Kalau ada mundur, berarti ada tinggal di belakang. Jolo, lagi salam-salam ma. Boha, Inang, Ito? Milih lagu lah, To. Oh, milih lagu. Oke, kita tampilkan daftar lagu. Ya, langsung kita tampilkan ya. Ya, yang sudah nampak lah dipilih, yang tidak nampak sudah diputar gitu loh. Yang mana nama dipilih akan kita kasih gratis. Nomor 3, To. Nomor 3. Nomor tolu. Haholongi do ho. Huhaholongi do ho. Hira-hira i nama lagu na sosok di roham, Ito? Iya, To. Oh, berarti halak ito anak boru dope, boha? Daong, Ito, nga berkeluarga. Oh, nga berkeluarga kan? Jadi anggo lagu khusus tu amang i do ate. Siadopan na burju. Siadopan na burju ate. Jolo, i nama, Ito, salam-salammuna. Iyalah, To. Oke ma, Ito. Mauliate godang ma, Ito, da. Mauliate godang da, Kak, da. Oke, selamat malam ya, Kak. Iya. Selamat malam, Kak. Shalom. Shalom. Happy, apa? Aha. Bahasa Inggris ni hari Jumat, no? Hari Jumat. Kamis. Adong bahasa Inggris Kamis. Kamu hari Minggu, mau hari Minggu ke Sunday. Itu do, Happy Sun, Happy Son, Happy Salma. Itu do John Lennon, Let It Be. Let It Be. Let It Be. Ai, itu lagu tong i. Kan molo jong ma, molo adong anak asing i do ma, molo Happy weekend, happy weekend nanti. Jadi molo sonari hari Kamis, lupa muse mambuat kamus. Oke. Iya do, Pak. Jadi, dokkon ma. Aha sidokkon ma. Daong, naeng mamereng ekspresi do nuaeng on mamikir i. Aha do? Ba anggo ekspresi ku do mamikir bahasa Inggris itu, heran ama lang air putih do hubaen i. Oh, iya. Masalah. Oke lah, kita tampilkan ini dia lagu khusus itu kita dia nomor 3. Huhaholongi do ho. Huhaholongi do ho. Sugari ma nian, boi au jonok tu lambungmi. Sonang ma rohangki hasian na lagu. Oke, i ma nangkin sebuah tembang manis nangkiningan. I do. Huhaholongi do ho. Ai do da bah. Memang coba. Memang lagu on. Ai memang holong do. Iya. Na timbo di bagasan portibi on. Iya. Molo adong holong berarti gabe sayang nama. Sarupa. Sarupa di. Pe masih itu. Adong sidohononku di angka na salam-salam nangkiningan do bah. Oh, dokkon ma ito. Sian dongan seperjuangan, laeku Untung Hutapea, horas lae, selamat malam. Horas ito, Untung. Selamat bersantai, selamat mamereng-mereng hami. Selamat menyaksikan Horas di Rantau kita ya. Iya, betul sekali. Paribanku John Ri Tarihoran di Pasir Putih, Jalan Purwosari, selamat malam. Iya. Oh, iya tu, Pasir Putih, Purwosari, agak menyebut tunggu bahasa Inggris dia, tik, tik. Oke. Baru kakak paribanku, Mama Sures Aldo, horas pariban, selamat malam. Selamat malam, Bu. Selamat mamereng-mereng hami. Bersama salam dari Ondi Gunawan Naibaho, horas lae. Oke, horas ito Ondi. Ito niba Esther Situmeang Esther, horas ito. Halo Kak Esther. Ya, dohot Gultom Golden, bukan Memory Golden. Gultom Golden di Papua. Dohot laeku, horas laeku Hendra Marpaung di perumahan Pondok Mutiara. Iya. Ya, selamat berjuang lae, kita harus menang untuk melawan penjajah. Di mana penjajahnya? Pasti di situ. Ndak. Wah, lagi bisa penjajah itu. Penjajah, penyelamat. Penyelamat tadi. Baru Teresia Boru Gajah. Dohot ita, kita Lasma Rohani sian Minas City. Oke. Dohot angka dongan na asing dope na. Tapi memang sian, jadi sebelum tajawab dope angka na asing, annon taangkat ma jo telepon. Oke, selamat malam, Ya. Horas di Rantau. Halo. Halo. Selamat malam. Halo. Halo. Ah, kumaha ura. Halo. Halo. Oke. Dah, ura. Diangkat dulu. Halo, selamat malam. Halo. Horas, lae. Horas, ito, horas. Halo, selamat malam. Bersama siapa bicara kami? Hah? Horas, lae. Horas, lae. Horas, ito, horas. Marga aha hamu, lae? Hami marga Sianipar do, songon Siregar. Marga, lae? Marga Sianipar do, Siregar. Ndang pola sungkun hami, lae. Dia, lae, tinggal. Wah. Salam ma tu tantengku, omakku Siregar. Bah. Oh, horas ma tutu, Amang, horas. Marga aha? Oma boru Regar. Oma boru Regar. Boi do mangido. Marga aha, Lae, huroha? Boi do mangido lagu. Lae do Tante. Jolo tinitip sanggar asa binoto huru, jolo tinitip sanggar Lawe Huruhuruan. Jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Marga aha, Lae? Olo, olo, Lae. Oh, oke ma, Lae. Mauliate ma, Lae, kuda. Dang. Olo, Lae. Boi do mangido lagu. Jadi marga aha do hamu, Ito, Amang? Marga Lubis au, Ito. Lubis. Marga Lubis. Ah, itu yang kutanya dari tadi, Lae. Aduh, Laeku ini, napa bereng, Ito. Molo sian oma nian tutu ma, Tante na au boru Siregar dang i. Iya. Ala marga Lubis muse imana, umakku boru Pasaribu, boru kan. Molo sian ipar. Molo sian uma tong martulang. Marito. Martulang ate. Marito, boi. Jadi aha nangkin pangido Lae nangkiningan? Apa jonok? Naeng mangido lagu, Lae. Mangido lagu, Laeku. Boi, Laeku. Olo, Lae. Ah, ndang pola salam-salam jo, Lae, jo. Ya, salam-salam ma jo tu laengku na di Parawang, Lae. Oke. Torang Simarmata. Boleh? Torang, tu ise nangkin, Lae, salam-salam? Tu laengku na di Perawang. Oh, na Perawang, oke. Sahat ma tutu. Sahat, na uli. Salam-salam, asa sehat ma ibana di aha i, di hutana. Oh, iya. Amin. Lanjut, Lae. Pe ma gajian. Tu ise dope, adong dope, Ito? Baik, baik, Tante. Adong dope salam-salam na, Ito? Ndang adong be, holan i do. Oke lah. Oke, langsung kita tampilkan ya daftar lagu untuk Itoku. Lae si Lubis. Lubis di, iya, kinakon. Di Pekanbaru, Lae. Ya, Pekanbaru, ya. Oke, Pekanbaru. Oke, langsung daftarkan kita daftar ini dia, daftar lagu. Langsung terputar, Lae, kan? Nomor sada, Menjuajua. Nomor opat, Lae. Nomor opat. Olo. Dalihan Na Tolu. Olo. Dalihan Na Tolu, ise ma na holan dison Dalihan Na Tolu, tadi do disi, Lae, judulna Dalihan Na Tolu. Boleh? Molo disi judulna Na Tarida i nomor opat i, nangkin aha ma judulna Na Tarida disi? Dalihan Na Tolu. Ah, ison pe Dalihan Na Tolu tong, ala ndang adong opat ison, dalihan opat kan tolu do. Oke ma, Laeku da. Olo, Lae, putar ma, Lae, da. Oke, oke, horas, Ito. Ya, selamat malam. Shalom. Ya. Oke ma tutu, Bang. Iya, tulangku, anakku, boi ma ate. Iya, betul sekali. Jadi, Amang, hasianku Luis. Sian ipar na lagi. Halo, Abang Luis. Sehat-sehat, Bang? Terus ya, dia terjadi mendapur lami, Bang. Oh, i do ate. Nga sehat, nga sehat be, Kak. Sehat nama ate, Kak, sampai dedek cantik kita lahir. Oke, amin. Terima kasih buat semua ya. Nanti Lois jadi abang yang hebat ya. Nggak boleh nakal-nakal. Nah, tong, holan lae dari na hupinjam ma tong si Lois. Oh, i do ate. Ai, jum nami, sadok parortokku. Ale pe ate jo. Adong na manonton daba par asrama, asrama Pancasila. Oh iya, selamat malam. I do. Selamat malam tu saluhut angka bangsoku, bangsoku. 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 Angka donganku sakomplek. Sakomplek, ya. Asrama Pancasila na di Jalan Sutomo. Betul sekali. Adong na mandok salam-salam spesial sian Bang Manurung. Bang Manurung, i do, iya. Aldi Manurung, Janes Manurung. So huboto do godang goar di on. Dah pas di. Pas do i? Molo dongan angka na sering tu pasaran, godang-godang tong gelarna da ba. Oh, i do, sarupa angka dongan na sering tu penipuan ninna i do. Sarupa do ta godang-godang do. Asing goar. I do, dokkon imana. Jangan lupa salam-salam sama orang tetangga sebelah ninna. Tetangga sebelah. Adong do tetangga sebelah nami. Dison, Marpaung, adong dison. Hape imana sebelah ni sebelah dope. Wih. I do. Dohot oroanna, oroanna. Ana Tinambunan. I do. Nangkaning naeng dohot do ninna imana tuson. Alai ndang maridi dope au, Kak, suda ma ninna. I do ba adekku na tetap setia ate ma dongan hita, Esrawati boru Situmorang. Situmorang yang masih menunggu di luar. Iya, yang masih menunggu sambil teleponan ya. Iya. Abet anu dapot par RTV kan. Oke ma. Pe ate jo, arosan nai. Oh, oke ma. Ya. Elizabeth Rosiana boru Sagala, na di Jalan Among. Weh, ita do di? Uta da. Ah, uta di. I do imana, Kak, nga piga hali salam-salam dang keja haho inna. Nga sahat be dang gida. Maaf ma jo molo lupa kakak selama on. I do ate. Nga sai pe mehalakan. Oke lah, kita tampilkan ini nomor 4 dia. Nomor 4, Dalihan Na Tolu. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme ni sitambatua, parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, horas hita diparorot. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme ni sitambatua, parlinggoman ni siborok. Kita lanjut. Oke. Na pinantikhon hujur. Sudah. Oh, i do. I do, Bapak Michael da torus. I do, nga i do, nga ibalas nangkaning kan hudok nangkaning san tu Janes Manurung, Aldi Manurung ningku. I do, imana. Makasih ya Mami Kalista ninna. Kalista. Sekali habis Kalista ninna, Mami Kalista ninna. Mama Kalista, ma kemana? Kalista. Kalista. Baru i. Kalista, aku udah riba, Kalista bah. Iya, memang. Sai, i do, i do hokian antong, memang i hudok hokian. Oh, i do te. So, molo marboru ada bah, baen ma goarna Kalista Nathaniela ningku. Oh, oi, iya, iya, iya. Hape panggoar sian Pahae, panggoar sian Siantar, sahetar ma annon goar. Marboru goar i te. Ba, jadi pola boha, jadi molo anggo masalah goar do, dia na cocok tu roha do anggo. Boha ma goar on kan dibaen sesuai harapan arti ni goar i. Iya, betul. Oke, jadi salam-salam ma jo saotik itongku bah. Tunjukkan. Tu umakku dohot bapakku hasian, na burju, na uli lagu, na di huta, na di Pahae, amang, amang inong. Luat Pahae do tano hatubuanku. Jadi, oh, i do te. Oke. Halo Ma, halo Bapa, sehat-sehat do hamu kan? I do harapanku selalu sehat-sehat, panjang umur, boi hita pajumpang di angka ari na denggan. I do da bah, dipadao Tuhan angka parmarapar sahiton, angka tahi-tahi ni sibolis dohot ulu ni parjahat. Songon i nang tu simatuangku. Doa yang sama ya, Inang boru Galingging, inangku na di Siantar dohot amang simatuangku. Hipas-hipas ma tutu. I do, hipas-hipas boi hita pajumpang di taon baru on. Sai lancar angka rejeki ya te. Lancar angka rejeki, nang pe lancar air keratong ida ipur. I do da bah, jadi tu ibotongku hasian, ibotongku sada-sada na do da bah. Na naeng ulang tahun di tanggal 25 on da bah. 25 hari Senin? Hari Senin do tahe ito i? Hari Minggu. Na penting tanggal 25 ma da bah. I do ito hasian. Sai harapanku sai lam tu denggan na ma nian. Burjuhon na marsikola i, boto lungun. Iya, unang kejuna cabut, unang bolos. Unang olo cabut, unang ihuthon angka na so denggan. Hansit do na marsikola te. Ale boi do marisap, boi do. Ndang boi marisap dope. Alana na ning tutungmi ho dohot ni na tua-tua i dope. Iya, betul sekali. Molo dung hasea ho ito, molo dung karejo ho, lomom naeng tu dia baenonmu hepeng. Oh, manang tu bank do baenonmu. Manang deposito do. Manang deposito. Manang lehononmu do tu kakakmon. Bagi dong. I do ate. Iya. Jadi molo tung marbere, molo tung harapanta ate. Iya. Molo marbere ho haduan da bah, sadok pangalualuan ni berem. Betul. Beremu, i do tong da bah. I do, ingkon hasea do. Iya, ingkon hasea do. I do ate, selamat ulang tahun ma tu tanggal 25 te. Iya, tarlumobi ma songon na hiton hampir hasea dope hami. Hampir hasea do. I do, i do bah. Hasea do bah. Di on hasea do. Aha ma hasea ni, ninna kan. I do bah, tu siadopanku nuaeng ito. Sang na mobil ni, na musim no. Nangkaning ndang sahat au, ndang sanga au nangkaning taruhon, jadi dialap do au ito. Oh, i do tiba. I do. Jadi sonari naeng alaponna, naeng jemputonna laho mulak tu jabu. Ndang tu jabu jemputonna, tu son, tu studio. Jemput tu son, naeng mulak tu jabu. Oh, i do to. Hati-hati di dalan da bah da. Iya. I do. Kalau ada lampu merah, jangan Jangan diterobos. Lampu merah jangan berhenti, kena tilang. Kena tilang. Kena tilang dia nanti. Oh, iya, nanti. Oh, berarti kalau lampu hijau jalan. Iya. Lampu kuning hati-hati. Betul. Ah, lampu merah berhenti. Betul, iya. Tu ompungku, bah. Tu ompungku. Na di Minas. Halo, Ompung. Ompu Hoto Dongoran. Tu saluhut angka keluargaku na i Mura Fajar ate. Oh ya, dari Horas Rantau turut juga berduka cita atas meninggalnya dari orang tua Momo Gesa Sinaga. Bapak Jabonar Sinaga ya. Betul sekali. Semoga amal ibadahnya diterima dan keluarga diberi ketabahan yang luar biasa dari Tuhan Yesus. Jadi enggo tulang on memang si marga Sinaga, tulang Sinaga on ke wartawan Riau Pos do tulang on. I do. Jadi sian hami Horas Rantau sungguh-sungguh sangat berduka cita atas meninggalnya tulang Sinaga alias dari orang tua dari nga malum be sahit i. Aha dohononku tahe to? Kita akan menyusul waktunya yang berbeda. Betul sekali. I do. Nga sonang be. Nga sonang be di lambung ni Tuhan i be, di hasonangan i. Molo halak ito di kiri do no. Unang ma puang, asi roham. Anggo pola kan jebut i. Uta tu kan, lak boha pe ninna. Tu sahat ma dongan karejoku, Aero Center Pekanbaru, hai Net. I do bah. Tu Pak Roni, Pak Agus, saluhutna ma ate. Injo baju lepun on. I do. Jadi buat kru-kru yang ada di studio, selamat malam Bang ya. Sudah lama kami di sini berdiri-berdiri. Iya, tu na naeng bintang tamu ya. Kamis depan dipersiapkan ate, nga adong piga-piga mendaftar. Iya. Alai kebetulan sonari adong kendala saotik, jadi ndang boi, dipermantap lagi asa bagak penampilanta ate. Betul sekali. Di Kamis depan. Tarlumobi tu dongan ise do boru Sipahutar, ya. Si Delima, si Delima boru Sipahutar, dohot angka rekan-rekanna. Iya, alana hita tinggal sarupa do di Palas, molo naeng serius nama hari Kamis kita tampil di radio televisi. Boi do tu jabu ni ito on. Boi do tu jabu, alana latihan ya? Ya, bisa datang latihan, biar kita nanti minggu depan sekalian tampil biar oke, supaya jangan kayak kemarin-kemarin. I do tu ces tu bah. Iya, ces. Donganku mangota do, menggosip. Iya. Edaku Kirana, halo Eda Kirana, dohot Amang ya. Dan Mbak Kirana. Tu kakakku boru Sianipar. Boru Sianipar. I do, na di asrama Pancasila. Weh, itanda ho di? Hutanda ma da. Amang, da godang utang ni tu da. Nga bayar ho sude? Ndang, boi do dibayar. Godang utang ni tu ho. Edaku, kakakku boru Sianipar ya. Dohot ito i Simajorang. Iya, betul. I do da ba naeng sidohononku. Anggo ari Minggu on unang gabe sude hita mangalompa mi gomak ate. Daong. Nga ro sian adopanku, alai ndang sahat dope ti, ndang tarida imana layar. Putar jo kamera. Putar jo kamera jo. Oke, ma tutu. Sian adopanku na burju bah, mauliate ma Tuhan. Alana mauliate godang ma tutu di angka dongan nangkin na martelepon. Iya, pastinya ya. Adong na sian Pelalawan, adong na sian Damelanggeng. Hera-hera sabula godang sian martelepon ate. Iya, pastinya. Jadi di minggu depan, tu ise be angka dongan na martelepon, ba, tasediahon dope waktu di minggu depan. Pastinya, i do. Tu angka na so boi masuk teleponna pastinya. Dicoba muse di Kamis depan. Betul sekali. Jadi bagasan borngin on damang dainang, angka inang, ndang terasa ate, nga hampir laos selesai nama acara tong jam 10. Jadi au sonari John Lennon Sianipar. Dan saya Endang Marlina boru Siregar. Mewakili kerabat yang bertugas, kami mengucap terima kasih karena kita sama-sama menonton, sama-sama memberi masukan dan terima kasih. Jadi jumpang muse hita di minggu na ro, baen umpasa nai. Iya, songon hata ni umpasa do dohonon nami. Songgop ma inna amporik, songgop tu seng. Ya, marsuri ma jo sonari, ro pe hami muse. Borhat ma jo hami sonari, ro pe hami muse. Selamat beristirahat. Ini lagu terakhir, ini nomor 1, ini dia. Horas, horas, horas.